ហោរាសាស្ត្រសម្រាប់ឆ្នាំទាំង 12 ប្រចាំថ្ងៃពុធទី 15 ខែមករាឆ្នាំ 2021ឆ្នាំជូនរាសីស្រចុះនៅក្នុងថ្ងៃនេះដោយសារដួងរាសីស្រចុះហេតុនេះទោះធ្វើអ្វីក៏ដោយតោងតែងមានចិត្តត្រជាក់និងអត់ធ្មត់បន្តិចទើបគ្មានរឿងរ៉ាវអាក្រក់ឈានចូលមកកើតអ្នកប្រកបរបររកស៊ីជួញដូរវិញ បើចង់បោះទុនតូចធំឬចង់រកស៊ីចូលហ៊ុនជាមួយអ្នកដទៃត្រូវចេះត្រួតពិនិត្យឲ្យបានគ្រប់ជ្រុងជ្រោយបើពុំទេអាចជួបផលអាក្រក់ណាមួយនៅថ្ងៃខាងមុខជាក់ជាពំខានរីឯសម្ព័ន្ធភាពស្នេហាកំឡោះក្រមុំមិនសូវមានការលូតលាស់ទៅមុខហើយពិសេសងាយកើតជម្លោះវិវាទថែមទៀតដោយសារការមិនចេះអត់ធ្មត់ឲ្យគ្នាទៅវិញទៅមកសម្រាប់លេខ ដែលលើករិស័យរបស់អស់លោកអ្នកសូមអស់លោកអ្នកចូលប្រើប្រាស់លេខ28ឆ្នាំឆ្លូវរិស័យខ្ពស់ត្រដែតនៅក្នុងថ្ងៃនេះផ្ដល់ផលល្អសម្រាប់លោកអ្នកទំនាក់ទំនងការងារឬចង់រៀបចំពិធីអ្វីមួយតែងឆ្លើយតបផ្លែផ្កាក្រាន់ជាទីកក់ក្ដៅការរស់នៅទោះលោកអ្នកទៅកាន់ទីណាមានតែក្រុមមនុស្សស្វាគមន៍រាក់ទាក់និងអាណិតស្រឡាញ់ជានិច្ច សម្រាប់អ្នកប្រកបរបររកស៊ីជួញដូរមានការទិញចូលលួចចេញក្រាន់រស់រវើកបន្តិចវិញហើយបើលោកអ្នកចង់បើកមុខរបរថ្មីអ្វីមួយនោះតែងសមដោយប្រកបរីឯសេចក្តីស្នេហាកំឡោះក្រមុំមានការជឿនលឿនទៅមុខនិងផ្អែមល្ហែមប្រពៃណាស់ដើម្បីលើករិស័យឲ្យកាន់តែខ្ពស់ត្រដែតសូមអស់លោកអ្នកចូលប្រើប្រាស់លេខ 77ឆ្នាំខាលរិស័យល្អជាមធ្យម នៅក្នុងថ្ងៃនេះឃើញថាដំណើរជីវិតរបស់លោកអ្នកបានផ្លាស់ប្ដូរមកល្អប្រសើរឡើងវិញហើយធ្វើអ្វីក៏តែងផ្ដល់ផលជាផ្លែផ្កាគ្រាន់ជាទីកក់ក្ដៅជាងមុនការប្រកបការងារហាក់ទទួលរងសម្ពាធបន្តិចប៉ុន្តែមិនជាបញ្ហាអ្វីនោះទេសម្រាប់ការប្រកបការងាររកស៊ីជួញដូរមានការលំបាកតិចតួចនៅក្នុងការរកផលចំណូលប៉ុន្តែប្រសិនបើអស់លោកអ្នកខិតខំនោះការរកកម្រៃ ទីចិត្តទីឆ្ងាយនៅតែអាចរកផលចំណូលចូលផ្ទះវិញអ៊ីចឹងដែរសម្ព័ន្ធភាពស្នេហាកំឡោះក្រមុំមានការរីកលូតលាស់ទៅមុខតែអ្នកមិនត្រូវភ្លើតភ្លើនហួសហេតុដោយប្រយ័ត្ននាំផលលំបាកណាមួយនៅគ្រាខាងមុខដើម្បីលើករាសីឲ្យខ្ពស់ត្រដែតសូមអស់លោកអ្នកចូលប្រើប្រាស់លេខ 168ឆ្នាំថោះរាសីស្រុតចុះនៅក្នុងថ្ងៃនេះ លោកអ្នកធ្វើអ្វីត្រូវចេះប្រយ័ត្នចៅវាយនីស្ដីបន្ទោសឬចោទប្រកាន់អ្វីមួយគប្បីប្រយ័ត្នប្រយែងបន្តិចទើបប្រសើរចំពោះអ្នកប្រកបរបររកស៊ីជួញដូរវិញជួបការលំបាកក្នុងការរកផលចំណូលបន្តិចព្រោះតែមានការប្រជែងគ្នាច្រើនហើយពិសេសប្រយ័ត្នមានជម្លោះវិវាទព្រោះតែការដណ្ដើមអតិថិជនគ្នារីឯបញ្ហាសម្ព័ន្ធភាពស្នេហាប្រស្រីមានភាពផុយស្រួយជម្លោះវិវាទណាស់ ហើយបើចេះអត់ឱនឲ្យគ្នាខ្លះទើបអាចកិច្ចពីរឿងរ៉ាវចម្រុះទាំងពួងទៅរួចសម្រាប់លេខកែប្រែរិស័យរបស់អស់លោកអ្នកសូមអស់លោកអ្នកចូលប្រើប្រាស់លេខ 168ឆ្នាំរងរិស័យខ្ពស់ត្រដែតនៅក្នុងថ្ងៃនេះលោកអ្នកប្រកបកិច្ចការងារអ្វីតែងសមដោយប្រកបនិងធ្វើអ្វីក៏តែងជឿនលឿនទៅមុខក្រាន់ជាទីកក់ក្ដៅផងដែរចំពោះអ្នកប្រកបរបររកស៊ីជួញដូរពេលនេះ ព្រៀបបានដូចជាភ្លៀងធ្លាក់មួយមេមេស្រឡះព្រោះអាចកំចាត់រអឧបទ្រពចង្រៃទាំងពួងឲ្យវិនាសជាអហោសកម្មអស់ហើយលោកអ្នកអាចប្រកបមុខរបរពេញឲ្យពេញជើងឡើងវិញបានរីឯសម្ព័ន្ធភាពស្នេហាប្រស្រីមានការជឿនលឿនទៅមុខនិងកំពុងមានភាពស្រស់ស្រាយប្រពៃណាស់ដើម្បីលើករិស័យឲ្យកាន់តែខ្ពស់ត្រដែតសូមអស់លោកអ្នកចូលប្រើប្រាស់លេខ 88ឆ្នាំម្សាញ់ រិស័យខ្ពស់ត្រដែតសម្រាប់លោកអ្នកការឆ្នាំម្សាញ់នៅក្នុងថ្ងៃនេះដំណើរជីវិតល្អប្រសើរហេតុនេះបើចង់ប្រកបកិច្ចការតូចធំតែងសមដោយប្រកបនិងជឿនលឿនគ្រាន់កក់ក្ដៅនៅក្នុងរង្វង់គ្រួសារបើលោកអ្នកមានចំនួនវិវាទគឺជាឱកាសល្អក្នុងការផ្សព្វផ្សាយហើយពីព្រោះមិនត្រឹមឆាប់ត្រូវរកគ្នាទេអាចនឹងប្រែមកផ្អែមល្ហែមថែមទៀតអ្នកប្រកបរបររកស៊ីជួញដូរវិញមានការចម្រើនលូតលាស់ទៅមុខ ដូច្នេះគឺជាឱកាសល្អក្នុងការផ្លាស់ប្ដូរមុខរបរឬបើកធ្វើចំនួនតូចធំផងដែររីឯសម្ព័ន្ធភាពស្នេហាកំឡោះក្រមុំឬមេម៉ាយពោះម៉ាយក្ដី
Cả dốc chất tục đạc nâng bà em là hàm là ô trong buộc nếp bà bầy. Đầm bây lực để xây ở căn tại bộ trợ đất, xong ở lúc nẹ cho bà lệch xàm sắp bà buồn. Chân năm bà mì, để xây sát cho, nâng nông thằng ngày nè. Đầm nà chỉ vớt bà lúc nẹ cả chân năm xe khơi thả, chừng lươn từ một chút, hỏi bị xe. Phía bà cam bà có chân rán đài mà là hỏi, tớ rẻ xa phía bà ngâm sát ở lọ bà xa từ bà ô bòm phót. Chúng tôi nè bà có bà bà rộng xì chuyển đố, cả trong thua chùm nguồn thầm mây trời thua đòi sẵn sầm. Hỏi, công bòm bào, bà bà hiên chùm này tuần thống, tại anh bùm bà đọc hò lọ đô chì tì gọp chật tì. Các bà có bà nghề rì chì ca rư cồm hôn ai kì chôn khách đấy, trời khách khom bù bìa bà nghề thông bằng tích, tớp chào vài nế mờ khờn. Hỏi ai bà cố đồng này ở vầy mũi thua cài sọc sửu khuôn án chuyện đi. Rí ai bánh hà sẽ kể đây xin hà cũng lọc rộng mống cứ nghe chạp bà cam bà cốc này nè. Hãy đổi chân này tự lời tài chạy ọt áo nói khả nít tự bà mình rừng rào thông cả lần. Xâm rạp lê kè bà rè rì xây xôm ở lúc nè cho bà lê chất sắp bà buồn. Chân năm mà mẹ rì xây là ọ chí mặt chùm. Nếu không thức ngày nì, đuôn rì xây được bỏ lụng nẹ là ọ chí mặt chùm. Đội nì, bỏ chong thua ở vầy cổ tay miền ca trong ràng lụt loa từ mốc chìa sần xâm chỉ nịch. Các rưu bì nì, bánh hát đẹp mọc xâm ánh nâng ổng bật xạ nề nì, cổ bán thù xa ra chiền môn phong đại. Chúng phu nẹ bỏ co bỏ bỏ rọc xì chuyển đầu, lụng nẹ tao tay miền ca rổ vi rổ vây nhọc đại trường. Hỏi xoa xoay ra gọi tay thầy chuẩn bằng tích từ hỏi phải bà ca của chị ti bình chất mở bình. Rí ai bánh hà xì kết đầy xin hà cầm lọc cầm mông. Công cố bây chọn tùm môn sở kìl. Bởi giác cao đa rừng thông nìa kìa kháng mốc. Hỏi trâu mọc đầy sọc sở đái nếp bề kào. Lấy nằm bây lớp gửi xây. Ôi lục nẹ kết bố trở đại lòng với nô. Xong ôi lục nẹ cho bà lấy hà sập bàm. Chính năm bộ, rì xây là ô chi mặt chùm. Đầm nà chi vật rộp ở lúc nè, nơi khăn ông thằng ngày nè chụp bánh hà rạc đẹp rạc đọc bản tích. Đội nít tôi thưa ở vầy cả đói màn trời lộp lôn bàn lời, vì bụi thà nghề bàn bóng nâng khó bầm nón phong đẻ. Xâm rạp nè bà có bà bà rộp xì chuyển đô bà lúc nè tròn chuông thông đống. Mình xây cả có bồn màn tê, bị xế chụp bà chanh bảo kê bàn tay bà bàn đạ tôn tội tết. Ai ở đâu phò cầm rãi cơ bầm bình bầm phùng anh chẳng đá. Các bà nè, lúc nè thưa ở vầy cậu đói trời chè bàn bà màn. Hơi bùm trời lộp luôn đá, bà mình đổi chân này nâng chùa bà rương sau sẽ đá chạy chi mình khàn. Rí ai xâm bó nập hiệp sân này hạ cầm lọc rõ mông mê mai bùa mai cả đây. Mình miên ở vầy chìa ca thân năng thân nạc khá nê nụ tê. Lấy, đại thư phước ơi ở lúc nè, bà rì xây bì mặt xóm tờ chìa bù trọ đại bà nụ. Xâm ở lúc nè cho bà lấy, bà bù rời cao sắp bà buồn. Chân năm rò kà, rì xây bù trọ đại. Nếu không thường ngày này khởi thay đồng nào chỉ vớt bỏ lụng nè lột phát mộng lõ. Bỏ xa, hẹn ní, tôi thưa ở vầy tài mình miên ở bà xa rìa ràng mốc nòm bị bạc đỏ xa nụ tệ. Xâm rạp nè bỏ có bỏ rộng xì chuyển đầu vĩnh. Và trong chuyến thì chật thì chẳng ngay mình tha phơi tức phơi ạc ca phơi cô cả đây. Tài anh hỏi phơi bà ca còn sử dụng chật. Hai cổ miên phép sọc cổ đông là ô bà xa phong đẻ. Rí ai bánh hà xâm bó nập phép xin hà cầm lọc cổ mông. Bà lúc nè chọn thuở ca chứa rước cù sọc có. Tàn chúp cù bình bất đôi xịt kết đáy bà thân à. Lấy, để thuở ở căn tạc bù tật đen. Cho ô lúc nè bà lấy mùi rời học sắp bà đầm buồn. Chân năm chò, rí xây sọc chò. Nếu không thường ngày này thưa ở vầy mối nghề riêng xe, nâng chụp nơi bánh hà chả ăn trong bộ mộc. Trong bước ca bà có bà bò rộng xì chuyển đầu vĩnh, cả chuyên thị trật thì chẳng ai ai bà chạy bằng tích, bố xong bồ mần nốt bọc bà chả ăn. Hói cả rộng phó trong nơi chụp phó lụng bà thiệt phòng, nẹ khlác cạt bánh hà chứ mùi cổ mần nốt, mình chạy chóp nụ tỷ. Rí ai bánh hà xây cả đây xin hà bà xây, cùng trong tùm môn sở kýl, bởi chất cao ở rừng ráo hỏi đỏ sài mình chênh. Từ một sọc sợ đai sọc ca ở thầm mạc luôn ánh, đại chỉ ca khu phía tờ hỏi. Đầm bây, lớp rì xây lãng vĩnh xong ở lúc nè, cho bà lệch mùi rồi chất sắp bàm buồn. Chính năm cầu, rì xây là ở chiếc mặt chùm. Nếu không thường ngày nè, mình bắt đầu phò là ở xong rạp lúc nè bồn màn tế. Đội nít vừa hỏi cao bánh hạc lạc lạc, bánh tài bà sân bà ở lúc nè, dọc chất
trò chia đã khuôn nút, bánh hà nâng đọc sài vinh chạy chí mình khan. Tiếng sạch trầy bỏ ra cả bông bình cả nghĩa, cứ trời tài miên cả mình thuê bỏ hè. Bỏ sân bà mình đổi cho nó tế, mình ai cho tùa bàn phò cầm rái của chị tì bình chất nụ lời. Bánh tài bỏ sân bà ở lúc nè khát khóm nụ, phò cầm rái nâng họ cho một vinh chạy chí mình khan. Nếu bà có bà bà rộng xì chuyển đâu, chú bánh hà bằng tích bằng tuôn, bằng tay mình miên ở với cả làng của ai cọt xâm qua chỉ thông đông nụ tì. Xâm bó nạp hiệp xin hà cùng lọc rộng mông được không thường ngày này vĩnh, trời tài miên cả ở thầm một khá là, bố rì xây rồi bà ở lúc nè sát nạc nông cùng rạch mặt chùm. Hà đôi chân nét, nghe bà tên bà tư khá nì, bằng tay bà xân bà chạy ở thầm một riêng riêng của lô nút, nạc nông cửa xá cư bố pinh tới đào xe kỳ đầy sọc. Hà đôi chân nét, đầm bầy lước rì xây ở căn tạc bùa, xong ở lúc nè châu bà lệch 87.